Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Hnub no kuv zoo siab thiab yuav coj peb los paub thiab los tham txog tus kab mob corona no dua ib zaug ntxiv. Xws li nyob rau hnub no yog hnub tim 8 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020, teb chaws Nplog no tau muaj tus kab mob no thiab cov neeg mob tus kab mob no yog ib leeg ntxiv xws li hnub no yom. Ces txhais tau hais tias los txog rau hnub tim 8 lub 4 hlis ntuj xyoo 2020 no teb chaws Nplog no muaj tus kab mob no yog 15 leeg uas cov neeg mob yom. Cov neeg mob tus kab mob no yog 15 leeg lawm yom. Nyob rau ntawm tus thib 15 no yog ib tug ntxhais los yog ib tug hluas nkauj hnub nyoog muaj 20 xyoo. Qhov nws tau mob tus kab mob no yog nws los mus ntawm nws kawm ntawv nyob rau teb chaws Askiv los yog London. Nws tau caij dav hlau nrog rau tus mob tus thib 11 uas tau caij ib lub dav hlau ua ke. Tus thib 11 yog tus neeg txawv teb chaws, tus neeg nyob lub teb chaws New Guinea uas los ua hauj lwm nyob rau lub npaum li xav Phum Npiab Mining uas tau tham dhau mus los ntawd yom. Ces txhais tau hais tias tam sim no peb teb chaws Nplog no txog rau hnub no ces mob tus kab mob no yog 15 leeg. Kuj tsis paub tias tag kis ntxiv xyov yuav mob pes tsawg leej yom, tab sis txawm li cas los xij tsuas thov kom peb ib tsoom Hmoob txhua txhua leej txhua tus tsis hais nyob rau lub teb chaws twg thov kom ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, tsis txhob ntsib tus kab mob no yom, yog ib tug kab mob uas txaus ntshai tshaj plaws. Ces hnub no kuv los ntsib nej li no xwb, muaj dab tsi tag kis kuv mam li rov qab los ntsib nej. Kuv yuav los ntsib nej li no txhua txhua hnub. Yog hais tias tus twg muaj dab tsi tsis nkag siab, xav paub kab mob li cas nug li cas los ho sau ntawv comment rau hauv qab no es kuv mam li los piav los hais rau nej kom paub kom tag. Ua tsaug ntau ntau.